'Yn ni'n dod i ddiweddglo i benllanw y beirniadu yma yn y gystadleuaeth gynta yn rhan o gleddol y prif gylch. Mae'r hwsglymau allan. A mae'r het i ffwrdd. A dyma ni, yr un sydd wedi bod yn beirniadu y cydymffurfiaeth, Jonathan Geek, wedi dod a rhoi'r hosglwm cynta allan. Mae wedi bod yn ddechrau gwych yn dwi Lowri a David ar gyfer y cystadlu yn y prif gylch. Oedd braf iawn gael gymaint yn y dosbarth. 11 dwi'n meddwl, so da iawn i bawb sydd wedi troi allan bod yma. Y ceffyl yma wedi cael ei gosod yn wreiddiol yn islawr y llinell, ond wedi wneud tro eitha dda troedd y beinydd Robert Bellamy yma'n chogaeth ac yn amlwg wedi plesio'n fawr iawn. A pan ych chi'n meddwl bod y ddwy ochr o'r ceffyl mewn ffordd, y cydymffurfiaeth a'r marchogaeth, yn cael ei feirniadu, mae'r llun cyflawn o'r creadur sydd o'n blaenau ni yn uchel iawn o ran safon. Ydy'n hollol. Fel da ni wedi trafod, gan bod doi rhan o'r beirniadu, mae gymaint yn gallu altro, fel wedodd David nawr, bod y ceffyl hyn wedi mynd yn dda iawn i'r beirnia'r marchogaeth, felly dyna'r rheswm sy'n ni'n meddwl wedi dod fyny i'r llinell i'r brig. Ac eto yr edmygedd sydd i'r heini sydd wedi bod yn hyfforddi y ceffylau ac yn ail hyfforddi i meddyliau yn gorfforol ac yn feddyliol hefyd. Dwi'n meddwl mae 2, 5, 7, 9 oedd yn ail fyna. Cracking find. Allan o'r march Robin Dupré a'r Caseg Crack the Kicker. Ond dyma ni yr un sydd yn mynd ar wobr gynta heddi. Fado de Bros sydd ar y brig. Allan o'r march Balco a'r Caseg Nanw de Bros. A'r tri yna'n dipyn o bictiwr, chwarae teg. Da ni wedi sôn am y teip yn gynt, ydych chi'n gweld mae tri yna'n debyg iawn o ran i teip, felly mae'n bwysig bod y ddau hanner wedi cael ei ystyried, a ydych chi'n gweld bod y teip yn glir fyna o ran beth oedd y beirniad yn wylo. A bod y cydweithio rhwng y beirniad i gweithio'n dda. Hollol. Pan ych chi'n meddwl am yr oblygiadau, y bobl o'i cwmpas, yr eisteddlau, yr cyffyrddiadau bach yna, all unrhyw beth effeithio ar geffyl sydd wrth i natur eisiau rasio. Ie, gallen yn hollol. Mae gwaith caled iawn wedi mynd mewn i newid y meddylfryd hyn. Mae'r carnen codi'n uchel a'r hosglwm gynta y prif gylch yma yn 2025 wedi rhoi i Fado de Bros, enillydd y Caseg neu'r adferch 4 blwydd o'd a throsodd gyda'r ail hyfforddi ceffylau rasio, llon gyferchedig gresog i bawb sy'n nghlwm ar ceffyl arbennig yma. Well, Jeanette State, you are our first winner of the Royal Welsh Show 2025 here in the main ring. I can tell by your face this means a lot. How are you feeling up there? Absolutely amazing, because it's only his 4th show,
I've had him 2 years, and this is his first time he's been to a major show like this. So it's absolute. I threw him in the deep end, thinking, well, if we can stay on, it'd be a good thing. But no, And you came right up the line, didn't you? You weren't initially pulled top. third bottom. But that was because he went round and he was upset because of the Welsh ponies and everything else. But he performed perfectly and came up to win the class. Well, the judge said he'd give him a perfect ride and he's one he'd like to take home. So that's all I need, isn't it? I think they're going to kick us out for the next class to come in, but thank you very much and many congratulations. Great show. I've been here last year and been in the spring show as well, and absolutely fabulous. Brilliant. Llongyfarchiadau mawr I chi. Well done. The Society acknowledges its thanks to sponsorship of this session.